وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, yang mana dengan berkat hidayah dan taufiknya ulun kau bebandir di sini. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkat sidin jualah kita selamat dari jalan kegelapan menuju jalan yang terang benderang. Baiklah, di sini ulun akan menjelaskan surah Al-A'raf ayat 157 dan 158 berdasarkan tafsir Ibnu Katsir. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit-taurati wal injil. Ayat ini adalah anjuran atau motivasi saking kita barataan supaya kita mengumpati lawan Nabi Muhammad, baik dari akhlak atau tingkah laku atau pribadi atau ilmu sidin dan lain-lain. Nah, dalam menafsirkan ayat ini, Imam Ibnu Katsir membuat kisah tentang nabi-nabi terdahulu, yang mana di dalam kitab-kitab nabi terdahulu itu seperti kitab Injil, Zabur, Taurat. Nah, itu di dalam kitab itu berataan sudah disebutkan tentang sifat dan kemunculan Nabi Muhammad. Dan para nabi-nabi terdahulu juga mereka memadahkan lawan umat-umat sidin agar kelak anak keturunan dari umat sidin itu kena disuruh mengumpati lawan ajaran yang dibawakan Nabi Muhammad. Kenapa nabi-nabi terdahulu menyuruh umat sidin supaya mengumpati lawan ajaran Nabi Muhammad? Karena ajaran yang dibawa Nabi Muhammad adalah ajaran yang lurus, bersih dari syirik dan penuh kemudahan, yang mana langsung berasal dari Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam menafsirkan ayat ini, Imam Ibnu Katsir membuat hadis yang riwayat Imam Ahmad, yang mana di dalam hadis ini dikisahkan ada seorang Yahudi yang membaca kitab Taurat dalam keadaan membuka aurat. Nah, inya nih jadi membaca kitab Taurat karena sagan menghibur dirinya, karena putranya yang paling bagus dan paling tampan sumat lagi meninggal dunia. Nah, jadi supaya kada terlalu sedih, lalu sidin tadi menghibur diri sidin dengan membaca kitab Taurat. Imbah itu lalu Nabi datang menemui orang baca kitab Taurat tadi. Ditakuni Nabi, jar Nabi, demi nang menurunkan Taurat, sebujurnya kemendapat menamuilah di dalam kitab ikam ini tentang sifat dan kemunculanku, jar Nabi. Lalu inya menjawab nang laki-laki dari Yahudi tadi dengan isyarat gelengan kepala. Nah, yang berarti kada. Lalu pada saat itu juga putranya hendak meninggal tadi menyahuti langsung, ujar putranya, demi yang menurunkan Taurat, sebujurnya kami mendapati ya tentang sifat dan kemunculan pian di dalam kitab kami ini. Dan pada saat ini juga ulun bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah, dan bahwasanya pian adalah utusan Allah. Nah, imbahnya mengucapkan kayak itu, lalu seketika inya meninggal. Lalu jar Nabi, jauhkan, sudah meninggal anak tadi, lalu jar Nabi, jauhkan saudaramu ini dari orang-orang Yahudi itu, ya Nabi. Imbah itu Nabi langsung menang mengkafani dan mensolatkannya anak dari Yahudi tadi. Artinya apa? Anak dari seorang Yahudi tadi adalah seorang anak yang beruntung. Beruntung kenapa? Karena inya sawat mengucapkan 2 kalimat syahadat sebelum inya mati. Dan untungnya lagi, nang mengkafani dan menyembahyangkannya adalah Rasulullah langsung. Nah, ini untungnya anak orang Yahudi tadi. Kemudian ayat selanjutnya, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Maksudnya apa?
Nah, Rasulullah itu kada harapan menyuruh kita kecuali untuk kebaikan, dan kada harapan melarang kita kecuali untuk kejahatan. Artinya nang disuruh Nabi itu pasti bagus, nang pacangan menyelamatkan kita itu nang disuruh Nabi, dan nang ditangati Nabi, dilarang Nabi itu pasti nang kada bagus. Nang pacangan menyesatkan kita, nang pacangan bisa membawakan kita ke neraka, itu yang dilarang Nabi. Kemudian ayat selanjutnya, wa yuhillu lahumut thayyibati wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Nah, dalam ayat ini dikisahkan tentang orang-orang nang terdahulu nang mempersempit dirinya sorangan. Mempersempit dari apa? Jelas-jelas nang kayak sapi, kambing itu tuh dihalalkan Allah. Nah, sedangkan buhannya diharamkannya. Kemudian sebaliknya nang diharamkan Allah dihalalkan buhannya. Misalnya nang kayak daging babi atau harta riba, nah itu tuh Allah mengharamkannya, dihalalkan bebuhannya. Nah, artinya bebuhannya ini terpaling nang diharamkan Allah dihalalkannya, nang dihalalkan Allah diharamkannya. Kemudian ayat selanjutnya, wa yadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim. Maksudnya apa? Nabi Muhammad datang dengan kemudahan, yaitu datang dengan agama yang Hanafiyatis Samhah. Apa itu Hanafiyatis Samhah? Yaitu agama yang lurus, bersih dari syirik, dan penuh kemudahan. Artinya apa? Agama yang dibawa Nabi Muhammad ini adalah agama yang lurus, nang kada menyimpang toh. Nang apabila seorang umpati, seorang pasti selamat, dan bersih dari syirik, kada mempersekutukan Tuhan toh. Artinya beribadah hanya lawan Tuhan aja, lawan Allah aja. Dan penuh kemudahan, artinya apa? Nang mana nang haram jelas, nang mana nang halal jelas. Kemudian ayat selanjutnya, wa yadha'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim. Nah, maksudnya Nabi Muhammad itu datang dengan membawa kenyamanan, sebagaimana yang sudah disampaikan Sidin di dalam hadis Sidin. Ujar Sidin, aku diutus dengan agama yang Hanafiyatis Samhah, yaitu lurus, bersih dari syirik, dan penuh kemudahan. Artinya agama yang dibawa Nabi Muhammad ini adalah agama yang lurus, nang apabila kita umpati, kita pasti akan selamat di dunia dan akhirat, dan bersih dari syirik, tidak mempersekutukan Allah, dan penuh kemudahan. Artinya jelas nang mana nang haram, nang mana nang halal, nang mana pacangan membawa ke surga, nang mana pacangan membawa ke neraka, sudah jelas. Nah, itu maksudnya. Kemudian ayat selanjutnya, falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Dan orang-orang yang beriman kepadanya, memuliakannya dan menolongnya, yakni mengagungkan dan menghormatinya. Kenapa jadi diagungkan dan dihormati? Karena dengan berkat Sidin kita jadi tahu nang mana nang haram, nang mana nang halal, nang mana pacangan membawa ke surga, nang mana pacangan membawa ke neraka. Nah, maka dari karena itu sangatlah pantas Sidin untuk diagungkan dan dihormati. Kemudian surah Al-A'raf ayat 158 yang berbunyi, Qul, katakan olehmu ya Muhammad, ya ayyuhan nas, wahai seluruh manusia. Nah, ini adalah panggilan, nang mana panggilan ini bersifat umum, bisa lawan orang kafir, bisa jualan orang Islam, bisa jualan orang Indonesia, bisa jualan orang Cina, bisa jualan orang nang berkulit hitam, bisa jualan orang berkulit putih. Artinya umum, sagan sebaratan manusia. Apa isi panggilannya? Inni Rasulullah ilaikum. Ujar Nabi, aku ini adalah Rasulullah yang diutus Allah sagan umat sekalian. Dan ini merupakan keagungan dan kemuliaan bagi Sidin, karena Sidin adalah penutup para nabi yang diutus Allah kepada umat seberataan. Kemudian ayat alladzi lahu mulkus samawati wal ardh la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Nah, maksudnya di dalam ayat ini Nabi berkisah, ujar Nabi, nang utus ulun ni adalah sang pencipta langsung, yaitu Rabb yang menguasai segalanya, yang hanya padanya lah segala kerajaan, dan hanya padanya lah jua kehidupan dan kematian, dan hanya dan ampun Sidin jua seberataan segala hukum-hukum. Kemudian ayat yang selanjutnya berbunyi, fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi. Nah, di dalam ayat ini Allah memadahkan lawan umat seberataan tentang Rasulullah. Ujar Allah,
ini rasul dasar bujur rasul utusanku nang aku utus sagan buhan ikam sebarataan, nang mana aku memerintahkan buhan ikam sebarataan untuk mentaati dan beriman kepadanya, nang mana nabi atau rasul yang aku utus ni sudah pernah dikisahkan di dalam kitab-kitab nabi terdahulu seperti kitab Zabur, kitab Injil, kitab Taurat. Kemudian ayat selanjutnya berbunyi alladzina yu'minu billahi wa kalimatih, yang beriman kepada Allah dan kepada rasul-rasulnya. Maksudnya tafsiran ayat ini apa nang disampaikan nabi itu sama persis lawan gawian sidin. Artinya sidin ini kada sekadar menyampaikan aja, tapi sidin berdahulu nang menggawinya. Misalnya sidin menyuruh sembahyang. Nah itu sidin kada sekadar menyuruh aja, tapi sidin berdahulu nang menyontohakan sembahyang. Kada sekadar memerintah aja toh, tapi seorang kada menggawi kada. Kemudian ayat selanjutnya berbunyi wattabi'uhu, dan ikutilah dia, ujar Allah, dia rasul tadi. Maksudnya apa yang diikuti? Ikutilah jejak dan jalannya. Kenapa jadi disuruh mengikuti jejak dan jalan rasul tadi? Karena jalan dan jejak Rasulullah itu adalah jalan dan jejak yang benar, yang langsung berasal dari Allah. Nang apabila kita umpati, kita akan selamat di dunia dan di akhirat. Nah, supaya apa? Garang kita jadi disuruh mengumpati jalan dan jejak Nabi itu. Supaya apa? La'allakum tahtadun, supaya kamu mendapat petunjuk. Maksudnya apa? Yaitu mendapat petunjuk ke jalan yang lurus. Artinya bila kita mengumpati jalan dan jejak yang dibawa Nabi Muhammad, kita pasti berada di jalan yang lurus, kada harapan menyimpang kita. Nah, mungkin itu yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.